2 nong Tokhadi arong along sakori amen pen sarpimar atum along tangka kachi-et. West Karbi Anglong Kheroni thana keparlo 2 nong Tokhadi arong along Tapon Timung ahem Tokhadi number 1 lapen non kedobom ke CEM Tuliram Ronghang aphan gym kevung kethan abang pusi chethan lapen contractor pusi rong arat aphan chethan lapen alangli ke EM Rina Terangpi along ta ari do pusi sarpimar atum aphan ICDS along anke sakori apharman anke alangliphansi arpu pipondetlo pusi angjirpi Bonti Timungpi abang adon adom dam pen komat amatsi ICDS along keklemdunji ma tangka lakh isi 80,000, 50,000 atangka rungponlo. Kedamtang 2023 pen non an sakori ta pipe, tangka ta chelongle, tangka le chehang nam ta pi thekthedetlo, lasi non aphi si ke tangka kebidun atum aphansi kangton kangthi lapen FIR si pichurong. Bangso ajoine pini 2 nong Tokhadi arong arat athurpak pen Kheroni thana along dam pen Tapon Timung lapen Bonti Timungpi aphan FIR pipon nangkoklo pusi nelitum apherangke athengno ningjepon. Kardom, kardom pajirlo, lapensi neli lamthe abangke lapuson lo je, mane dak arong asarpimar bangke bangkre ni amonit do, asarpimar do. Laso asarpimar atum aphan kimi kelong pu amatsi, la Bonti Timungpi ke nelitum 2 number Tokhadi along amatsi, ICDS mini center along worker si kam klem. Amatsi worker along kam klem ke alangli ke bhari kethek si chekronglo, alangli supervisor pen chini, CDPO pen chini pu alam he. Lasi CDPO amen pen alangli sakori a-post do pu amatsi CDPO amen pen alangli poisa ponlo, mane along pen 1.5 lakh, mane along pen 1 lakh, mane along pen 30,000, 40, 50, 60, lason mane 25, 17,000 ason ponlo alam abangke de. Amatsi laso poisa kepon pen non pu non pen ta sakori nangpi thekthe. Chehang namlo, non abangke ulta alangsi thana FIR pidamlo. Thana FIR pidam pen, anke nelitum amatsi ulta FIR pidam thulo, amatsi sai jokje amatsi nelitum ta FIR pinangkoklo alam abangke. Amatsi laso step abangke non dengponbom, dengponbomlo non abangke. Ala pini arni an ma chingvailo, amatsi chingvai ta ahem arat adon arat atum ta chevanglo jok ta. Amatsi nelitum upai ahin si pini media aphan nangkoklo alam abangke. Nangte Bonti Timungpi ahem ke? Bonti Timungpi ahem ke dak ahokpet abangke alangli ke Bihari aphansi do. Alangli ke Bihari aphansi do, Karbipi. Amatsi laso post abangke alangliphan ke a-post thanampo, Biharipi aphan ke Karbi atum ke sakori ta pi un-e ahokpet abangke. Apenan Karbi. Dak malom aka, apenan Bihari, sorry. Apenan ke Bihari, apenan dak malom dode, wrong number ta alang Bihar si do. Amatsi poisa le chehang tame apenan ta ulta Bihar case abangsi nangpi, si nangpu. Lapen hala abong Tapon Timung ta alangliphan poisa chehanglo, nopak penang doi peji pusi pu. Aphak aso abi aso nangtong thalo alangli ta. Lapen apo abang dang nangpulo. First poisa chehang namcheng sarpimar atum a-group abangke apo ta ajo abanglo thantekanglo pu. Le apo abang ta bang nana murder case alo chithupet murder case alo apo abang alo bang compromise pidunde titi pu. Ta mane apo abang bang chithu tha compromise pidun abanglo lake. Amatsi lapu lapa document ave, proman potro ave, poisa chipi, case papide papinang. Neke thangta phere lake thut pusi pu, amatsi lason kipu amonit atum abangke ingsa pame nangpo alam abangke. Nanglang de. Kala Tapon Timung ahem abang nanglang ke? Tapon Timung abangke alangli ke 1 number Tokhadi. De, 1 number Tokhadi si do. Lapen alangli ke ahem binong 1 number Tokhadi lo, just me kedo ke Diphu. Ya ta gym trainer dong, Tuliram Ronghang gym trainer lo ne, mate komat gym trainer lo ne, kuri thela abangke de. Just me alangli ke gym trainer, adap phrang phone kurilo te busy lake gym trainer pu ajar lo he. Lapen alangli ke inut APSC pass pu ta chethan atum, isi abang chethan atum ke inut APSC pass pusi pu. Lapen alangli ke RTI kamari lok amonit alangli ke. Lake jok le RTI mari, jok a-department lo RTI mari tame Tapon Timung aphan ke RTI mari ta bisas hami alam ani pu nang halo. Lapen si neli lamthe kangton karlo. Pi pusi media angno pini neli chethan nangkok ma lake Bonti Timungpi kechokche ajoine lapen nelitum aphan sakori amen pen poisa nanghangdet. Laso pusi neli media angno chethan nangkoklo, lasi la-an adin pen ta neli chehang hepin lang. Amat sakori nangpivekji pusi neli along pen 51,000 atangka pondetlo. Lasi na sakori jongsi nangpi thekthe pulote poisa nang return vekji pusi nangkipu. Amat lasi neli ba nangchipi vekji pusi kipu amat neli abangke kilulo, neli ke thang chinine amatsi pidundetlo. Kopi asakori lo nangliphan nangpi pu? ICDS amat a-worker pu jalo. Amat first abang ke a-helper pu lahe. A-helper pulo. Amat 30,000 an poisa nanghanglo. Amat aphi abang ke bang chiri-en tang. Ha Langphat jo ho, pine amen abang nangthanthe. Hala bang chiri-en tang asakuri si neliphan nangpi pu jalo. Amat 50,000 nangji pulo, neli 50,000 pidunlo. Amat NOC asohi nangji pulo, Rina Terangpi asohi nangji pulo, amat neli abang ke ako laso ahut ta 1,000 pidunlo. Amat 51,000 leroklo. Te Bonti Timungpi pilo keklem ante lake? Lake ICDS a-worker dak. Te la sakuri pi-un pu ta nanglitum matha ma? Kelulo, neli nangchobaidetlo, amat neli ke ahok bon pulo pi-undetlo. Labangso tangka kepon tang. Neli ko-an alam lo, ningkan hini lo, 2023 aningkan si kepon ke. Amat October achiklo, poisa nanghang October 17. Neli long abang. Amat neli ke kelulo pidundetlo. Amat neli halaso ahut ta pu. Jongsi nangpi pulote nangpi, tangka nangpi, jongsi nangpachobaidet pulote neke nang pen neke chingki nangne pu ta neli halaso ahut ta pu. Neli an akeduk, neli poisa kachokomai, neli ante non ta keso. Non nelitum, neli dorapet, kadokave ta dorapet pen, poisa pidun rapet pen ta neli bemari nailo, neli keso. Amat neli keso thektik, non ta poisa chehanglo, parnisi lom ta. Poisa nangpi nangpo, ne keso chelangji pusi nangpu. Bang ko-an bang do nanglitum lapuson Bonti Timungpi aphan tangka pidun? Bang krehini. Bang krehini do. Rong isi alo ma lake? Rong isi lo, lapu pu cherap pen ta do. Ko-an lo ke pidun? Ko-an lo tangka pidun long? 1 lakh pidun bang dolo, lapen ke 1.5 lakh ta dolo. 80,000 dolo, neli bang mate 51 lo he, 51,000 lo he. Amat ako nangkehang ahut ta apost chithi detji. Amat majok aphan thanri pusi poisa nanghang joijoi ya. Alo chetok do ma nanglitum? Alo chetok ave, hala agreement chetok, hala poisa kechehang ahut he. Laso alo bang mate do. Amat poisa kechehang ahut alo bang mate do. Poisa kepi ahut bang chetok. Hala bang ave. Pidun joilo, chethanri ke. Neli lamthe pen la-an si ingtonkoklo. Si ha, nanglitum pherangke atum aphan nelitum nangkachopha pen nanglitum kevang apot nelitum aphan kardom pajirlo. Pini pi apotlo ma nanglitum aphan pherangke atum aphan nelitum nangkepha nangkok ma pulo tangte pini ladak Nijang Karbi Anglong 9 nong Amreng kaparlo Tokhadi arong along lapuson alam ke keklang aputhaksi pini nanglitum aphan rat aphan pachini pusi nelitum dak nanglitum pherangke aphan nanghanglo. Alam bang lapulo, ladak nelitum arong lapu-an aningkan pen lapu-an ha phisar phisar arni pen rap lapuson alam eklangkle, lapuson chobai chokai alam pu eklangkle. Si non dak inut animsopi do, amen bang ke Bonti Timungpi. Bonti Timungpi pulote komatlo pulo tangte lake inut dak Tokhadi arong asorlo. Sitame alangli ke la Bonti Timungpi bang ke apenan bang ke Bihar pen kevang, Bihari aphansi kedo. Amat arong binong ke Tokhadi number 1. Sitame non dak nangkedo bang ke alangtum kopi koson pen dak ahem, latum apurial dokok ajoine si dak ilomso aphan dolang pen dak padokoklo. Sitame dak dokok la, dokok pa puvoiphit kechak pen puvoiphit pu sitame laso arloso bang kopilo kacheplang bang ke rong asarpimar atum aphan edon edon dam pen kachongthui chobai pen IC la sarpimar atum aphan dak alang ke keklem bang ke ICDS lo, worker la Anganwadi along dak nelitum arong si ketanglo. Labang kopilo cheplang ke edon edon sarpimar arong dam pen chepame dam pen sakuri lason a-post do pu pen nangpipo pu pensi labang ke chongthui damlo, ahem kedam pini ok pen ke kechenglok kopima ladak sakuri amen thanthe ako bang lapusonsi bai pen dak temenang an sarpimar atum along pen komane along pen 50,000, komane along pen lakh 1 lapuson atangka chongthui pen pondetlo. Pondet pen aphi kopilo kapachobai ke sakuri amen pen pachobailo dak laso sakuri amen pen NOC aphar pu pen EM Rina Terangpi Karbi Anglong Autonomous Council ICDS along department lo. Alangli amen en pen alangli a-sign nangji pu pen. sarpimar atum pen 20,000 koi alangliphan pinangji. Sai isi aphan, Rina Terangpi aphan pinangji pen Rina Terangpi amen en pensi alangli chongthui pen, chongthui pon pen ponnon. Ladak la-anchot ta kalilang. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM apiso amen ta enlang. Kache Teronpi amen ta enlang, alangliphan ta tangka pinangji pu pensi sarpimar atum along pen lapuson kachongthui chobai pu pensi alangli tangka hangpon pen penang an atangka chobai pon pen pondetlo. Lapusonsi non nelitum abangke non nelitum rong isi pen nangthanlo, lason pini meeting dak chingvai kachingvai ta dolo, rong isi pen alangliphan kajoi kachingvai pu pen. Kedamtang arni ta kachingvai pon pen atum midik ta kachingvai pu laso ajoine pen kachingvai pen dak cheparai-et pen alang abang kaphere pen damjui. Tangka kachehang atum aphansi ulta thana damsi, o nephan nangkether nangkehap pu pensi dak thana along information pidamdetlo. Amat ladak tangka kachehang atum aphansi ulta lake longnangji atum aphansi hadak nephan nangkether pensi threatening pensi hadak thana atum FIR pidamlo. Laso apotsi thana atum ta nanghanglo. Patumi abangke amat, patumi abangke thana ilitum ta ladak pen ke-on ma la tangka kelong nangji pu atum kachehang atum sitame tumi thana along damlo. Thana along pen sai ogesi ilitum nelitum pu sitame la alangli against, Bonti Timungpi against abangke pinangkoklo. Lasi neli kapachini angtung lapen ladak la media pen kapachini angtung lalo EM Rina Terangpi amen en pen lapuson rat aphan kachongthui chobai dak keduk det arat saide. Latum along pen kepon atangka abangke prapjin pen chipi serak nangpo. Lapen laso along kacherapdun pulote dak abong atum jirkekle banghini Topon Timung. Lata dak kacherapdun kethedung do. Lasi ne kachiningri de lasi mastermind lo la angjirpi aphan dak rong along. Lason klemon, lason klemon mate lason pen kachinidun ateng. Kopi apot ma kachinidun ateng pulote, kedamtang arni labangso alam klangdut pen aphi. Dak rong along pen laso alam keklang pen aphi tangka kachehang atum lapuson alam keklangdut pen aphi pin. Dak Bonti Timungpi along tangka chehang damlo, nangchipithekthe pen ajok nangkachechakdun. Laso kevang ke Topon Timung abongsi kevanglo, dak lo nangkachetokdun. Lo nangchetokdunlo ladak pen. Ne chiklo jonthom pen lo pulotangte, labangso atangka abangke ne nahok pen sitame kachonghu pen pu sitame neli nangtum aphan nangpivekpo pusi. Dak alang lo nangchetokdun laso alo ta dolo, lo nangchetokdundetlo, ya, lapen puvoiphit sitame laso angbong pen chiklo jonthom ta dam-etlo. Laso chiklo jonthom dam-et aphi pu sitame non chiklo jonthom ta kepathun nephan elomso pon nanghong tha chokche cherlang pu. Laso Topon Timung abang kopilo netum aphan nangkachechak ke, kopilo netum aphan nangkachepindakdak ke. Rat atum ta kachinisi keme lake Karbi Anglong arat ta chini ta tame. Topon Timung komatlo pulote kadokave chini tame. Photo ta pinon. Ladak la Topon Timung pulotangte kedamtang arni pen ta along along pen contract amen pen la anut anut aphan kapachobai. Apjongsi amonit ta nai pulote neli nangpaklang theklo. Topon Timung komat ma along pensi tangka kepon ma, lapen kopisi ke kalatum kachongthui ma. Non neliphan pu sitame neli laso alo kachetong along neli la dodunkoklo. Neli si rat atum along pen ita assign dodunkoklo. Kopi apot ma pulote alo ketok ta neli si ketokdunlo. Halaso alo ketok along ta kopilo. Alo tok-et pen sai nangmeridun-et pen notary along thengang kethengang ahut abangke vang-hedetlo. Hanglo ne. Kaprek ne Diphu kam dopik BJP pusi nangkethan. Kopi akam ne la ka BJP Diphu dam hadak. Ekdom mane nangtum atheklong Topon Timung komatlo, Topon Timung lo pulote ladak kaita la gym kevung hajat lasonsi chepaklangji lapen laso amonit hadak ke khali standard mane arleng kethe pusonsi kachekrong. Komat nephan ne karjulong ateng pulotangte, komat ne MP osa pu ta chekrongkrong, engineer pu ta chekrongkrong. Jo lapuson pu sitame haladak ta lason pen kachekrong masi alang penang an atum aphan chongthuilo. Neliphan ta lapusonlo nangkachechak. Kopilo nangkachechak pulotangte, ne contract klembom laso bill longlelang, bill longlo pulotangte, laso bill pensi neli nangtum aphan nangpivekpo pusi nephan nangchechaklo. Amat bill konatlo kelongji pu ta arjudunlo. Konatlo keklem pu amat agriculture alongsi ne laso contract keklem, nejirpo atum pen pu. Amat lason apu aphong aphong nangpachobai dolo. Amat kejutsi lo, tangka long-etlo. Tangka nangthap-etlo, netum keklem apoisa ke netum contract keklem apot nangchok nangjang-etlo pen alang kopilo nangkethak thu ke. Komat pulo klem pulo Ronjit Teron pu, Rural Entertainment alongsi, alangli halaso dak kache, halaso, hala Rural Entertainment pu along, hala daksi Ronjit Teron pu inut BJP worker bon. Halaso itum amen en pensi, Halaso a-cheque pensi neli, hala pensi klemrap, amat halaso a-cheque pensi neli aphan 6 lakh thekdam longji nelitum parai harai pen dopik asa nang pini nangkeklang ke atum do, dak nangkeklang atum kom, dak donai, ongnai pusitame dak 12 jon pu, bang 12 atum along pen tangka ponlo, dak nelitum ma komat mat along pen ma kepon pulote neli a-list ta nangpiji, lapen halaso, halabangso ahut kachetok alo pusitame neli nangpaklang pon, halaso kachetok ahut pen tangka keram pon, topon tangka keram pon. Hala ketok ke tangka keram pon pusi kepon, amat ne chiklo thong angbong si nangchipivekpo pusi dak kachetok do. Halabang ta neli nangpi, Topon Timung atum nangkethak nangkechak alam. Lasi ne kipu an bela alangtum latum banghini si chiri king masi laso akam keklem. Lasi dak pini Tokhadi arat pen abangke ning dukpiklo, latum aphan, nelitum atum case thana pusitame nelitum information pelo Bonti Timungpi against abangke. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta dak kachini nangji kenangsotlo, la kapangthek nangji kenangsot. Lapuson fraud dopik. Lason a-fraud atum aphan ke dak organization pen kechenglok. Social organization hamphang asong atum sitame ladak abangke kachiroktok mate lason atum aphan kapangthek pen kakangsai kenangsot pusi neli pen chiningrilo. Nelitum dak patumi abangke thana along an abangke nelitum latum against abangke itum pidam nangkoklo, FIR pidam nangkoklo. Athe kopi pulo pidam nangkok pulo tangte latum si tangka chehang atum aphan FIR pidam paprang. Pini abangke itum ta la kelong nangji aphan pusi dak chingrong si kachingvai aphan si alam do-etlo, chingvai aphan si alam do-etlo. Sitame labangso along kachingvai along kevang ahi pensi latum Topon Timung lapen la banghini abangke hadak ani Topon Timung dak vang ahe seta thana along an dun. La kai kethe than bai Diphu si do pusi than than thon ta. Sa datimi ladak Bonti Timung la ani along abangke hadak thana along abangke dundunveklo. Kanut kaprek kan than Diphu si do pusi than. Seta tumi hadak OC pen chingki along abangke atumi Topon Timung o lasi dak dokokle pu. Lasonsi nangthanlo. Lasi nelitum abangke rong isi pen abangke kelong nangji aphansi kachingvailo. Kachingvai ahut abang kajui. Kajui pen meme hai neno alam nangkarbokthu. Lapuson kachehang atum aphansi. Dak do sop ta ladak ke tangka pidun atum an ta ladak dolo. Lasi latum pen sitame nangtum arjupon me kosonsi latum aphan kapachobai ma. Neliphan ta kopima nangkethan, latum nangkethan atengsi neli non latum pensi neli la alamthe si neli nang ke, pini kejailo.